السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، صيام يوم عاشوراء كفارة الذنوب سنة. والرسول صلى الله عليه وسلم صام يوم عاشوراء وقال: لئن بقيت إلى العام المقبل لأصومن التاسع، ولكنه مات قبل ذلك العام. فلذلك الرسول عليه الصلاة والسلام أوصانا أن نخالف اليهود، أن نصوم يوم عاشوراء ويوم قبله، أو يوم عاشوراء ويوم بعده. فمن لم يستطع فعليه أن يصوم يوم عاشوراء، كفارة الذنوب سنة. Mes frères et sœurs, on va jeûner le jour de Ashura. Les hommes ou les personnes qui jeûnent le jour de Ashura, Allah سبحانه وتعالى leur pardonne leurs péchés de un an. Allah سبحانه وتعالى pardonne leurs péchés de un an, selon le hadith du prophète صلى الله عليه وسلم. Et prophète عليه السلام, il a jeûné le jour de Ashura. Ça veut dire Ashura, c'est le 10e jour de Muharram. Et sera mardi. Mardi prochain, إن شاء الله تعالى, mardi 11, mardi 11 octobre sera, إن شاء الله تعالى, on va jeûner le mardi, parce que ce sera le 11 octobre. Et prophète صلى الله عليه وسلم, il a dit, c'est mieux on fait un jour avant et le jour de 10e, ou on fait le 10 et un jour après, suivant. يعني, on va faire le 9 et le 10. يعني, 9 Muharram et le 10 Muharram. Ou on va faire le 10 Muharram et le 11 Muharram. Mais si pas de possibilité ou pas de force pour faire deux jours, tu vas faire le 10e. L'important, c'est le 10e. Le 10e sera mardi. Selon le gens qui, on a commencé le mois dimanche. On a commencé le mois dimanche. Arabie Saoudite, on commence dimanche. Émirats, Égypte, France, on a commencé dimanche. Mais autres pays qui sont commencés lundi, ça veut dire sera le 10 Ashura, sera le mercredi. Et c'est mieux on jeûne le mardi, mercredi. C'est mieux on jeûne mardi, mercredi. Si tu veux, tu vas jeûner trois jours. Pour trois jours, يعني, lundi, mardi, mercredi. C'est bien. Mes frères et sœurs, c'est ça. Wananyasi watukufu. Ntsutsaha nimnikeni darasa indji, sha tsikandza nimwelezeni uka etumu ya Ashura, Mtrume صلى الله عليه وسلم ngurambiyo ukana, haina mdru ikao hafungu ye tumu ya Ashura, ye usamihiwa madhambi ya mwaha wa kamili. Mtrume nde yarambiya, wakati yandjiya Madinatul Munawwara, aparisa Mayahudi ngwafungao usiku, hawauzisa ngamfungao hindrini, wamba unu ndo usiku Mtrume Musa yahifadhiwa nele baa la Firauna, ndo usiku Mtrume Musa yapasua ye bahari yapvira, يوم نجاة موسى عليه السلام. Fa Mtrume sallama hawambiya ukana, نحن أحق بموسى منكم. Sisi ngasina haki waha Mtrume Musa raha nanyi. Sisi bidi randze Mtrume Musa, ridjibiwe pvo yavuka nele baya la Mungu raha nanyi. Hayizo yapvo eka ridjo angalia ndo ukana usiku wa Ashura, uni usiku ikao nge bidi rifunge tumu ikao emana rifungao, ha ushukuriya Mungu pvo yavukisha Mtrume Musa nele baya la Firauna. Firauna hakandza yauwe Mtrume Musa no wandru wahe, Mwenyezi Mungu amrisha Musa yarenge mbuda, yareme bahari, e bahari ipasuha, o usiku unu wahe tumu ya Ashura. Ngapvo ndrongoo zindji zahe mitrume zadjiri, miongoni mwa izo Mtrume Nuhu alayhi salam, le jahazi lahahe, pvo lakahenda lahe pvo dju liheya usiku wa Ashura, harimwa entsi hukume yaho mwezi wa Muharram. Hayizo narifunge tumu usiku uwo. Edjo funga tumu usiku uwo, ye usamihiwa madhambi ya mwaha wa kamili. Madhambi ya mwaha. Mtrume alayhi salatu wassalam hafungu etumu ya Ashura. Mtrume hambiye maswahaba uka kayiri rikhalifu e Mayahudi, rifanye différence raha ne Mayahudi. Yaani kanga rifungao etumu ya Ashura, rifunge usiku dzima kabla ya yapvo, au rifunge usiku dzima tsena après. Yaani ngarifunge etumu ya Ashura, mdru afunge na usiku dzima avant, au yafunge na usiku dzima après. Yaani ngofungo ye 10, usiku ye mwezi 10, urudi ufunge ne mwezi 9, au ufunge ye 10 ne 11. Yo nde ndjema. Sha eka kuna ushinda ufunge ntsu mbili, yapvo mdru natsofunga usiku unu basi wahe Ashura. Ikao owandru walio Farantsa, no wandru walio Arabie Saoudite, no wandru walio Egypte, no wandru walio Emirate, wandru wandisa omwaha ye dimanche. dimanche. Ye dimanche ndo usiku wandru wandisa ye mwezi montsi ya Muharram. Yapvo ngedjo ukaya ye Ashura nde mardi, ngedjo uka nde mfumne, idjo uka mwezi 11 yaho mwezi wa Octobre ndo suku rifungao ye tumu ya Ashura. Owandru ikao ndo wandisa wo mwezi ye mfumraru, Mkomori no wasaya wandise mfumraru, yapvo mwezi 10 ngedjo uka nde mfumtsanu. Yapvo fundi ngorambio rifanye, yapvo mimi ye ndjema, narifunge emfumne ne mfumtsanu. Mndru yafunge mfumne ne mfumtsanu. Edjo shinda afunge ntsu ndraru kapvatsi tabu, ufunge mfumraru ne mfumne ne mfumtsanu. Yapvo eniya, ndo tsote niya ukana ngamfungo e Ashura, na usiku après yahe Ashura. Ayizo au wambe ngamfungo e Tasua, mwezi 9 ne tumu yahe Ashura. Ndo tsote niya iyo basi, kautse niya ho rohoni. Ayizo yapvo sisi rilio Farantsa, ridjihundra Farantsa ze Imereti, ridjihundra Arabie Saoudite, yapvo etumu ya Ashura ngedjo uka nde mardi. Yapvo ndjema, mndru yafunge ye lundi nde Tasua, ndele kwambo nde Tasua mwezi 9, ufunge Tasua e jeudi, urudi ufunge ne mardi. Eka kwahau ka ngowandzo ufunge mardi ne mfumtsanu, ne mercredi, iyo nde ndjema ufunge yapvo. Eka kuna ushinda, ufunge ntsu mbili, au ufunge ntsu ndraru, apvo tso ufunge ndzima, nde mwezi 10. Halafu efundi, mwanamshe uyilwa tumu, yatsuwahi yalipva. Yeyo eka etumu inu idja, ngudjo fanya, ngudjo djuwa afunge ya suna na pvo nguyilwa farudhi, naam, ngudjo djuwa, haukana owanazioni waeleza le suala ilo ndro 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 ukana, ze tumu yayilwa izo zindji, ngena wakati wa uzilipva, na inu tumu ya usiku dzima basi mndru kana udjuwa yayilipve. Inu ngiyo hama nde ila tumu yahe Arafa, hauka ila nge usiku dzima, eka ipviri ipviri, kuna udjuwa ulipve. Yo ngiyo hama nda inu tumu ya Ashura, inu idja inu ndzima. Eka ipviri kuna udjuwa ambe ngo ilipvo, ayizo ambe ngo djuwa uyifunge, udo lipva ze tumu zaho uyilwa wapvo zilo zindji. Ayizo wananyasi, ntsutsani mlatsizeni wakati mwindji, ndo ukana, narihashirishe wandru, ripartage message hakuu, omahala niliyo ntsina udjuwa nitiye darasa inu YouTube, ngatsina wananyasi, nguna bariki wananyasi ya Abu Hanifa, wananyasi ya oworambe Fils Abdou, Fils Ben Abdou, ikao ye utiya ze darasa harimwa YouTube, nano wananyasi wasa wakota YouTube, ngwadjo fanya watiye darasa inu YouTube leo, ba ntsina ushinda nitiye YouTube, omahala niliyo kena ukiri nitiye YouTube. Ayizo ngaridjo honana oharimwa ze barnamaji, rihashirishe wandru randzi leo ili ridjipange, ridje rifunge tumu ya Ashura. Na mi ngamdjiviwa, ngamshukuriyo Mungu, je remercie Allah beaucoup parce que cette année, 2 ans comme ça, on a prendre, mashallah, Arafa, mashallah, beaucoup de gens, ils ont jeûné Arafa. Ngamshukuriyo Mungu, uka ngamwono ye maha mili inu, mashallah, wandru wendji wahafiliana ze tumu za suna, wallahi, mdjiviwa. Tsiwono mwaha djana na mwaha unu, ye tumu ya Arafa, wandru irenge ndro, wendji wakahifunga, hata wandru wendji wakaunipara bofu, mi ndjaka udo hafilihana suna, hata mi ndjaka nadja na Arafa, hata mi ndjaka udjo Arafa, isho indi ine tumu iyo. Sha pvasa inu, mashallah, urisarelewa ngarifunga uze suna, izo ngamdjiviwa halisi, amshukuriyo Mungu, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, narishukuriye Mungu. Ba wandru wendji apvaha sa ngwahafiliha wadjuwe ze suna muhimu, wakaunambia uka mi ndjaka uhafilihana suna tsa zila sha mimi, mimi ntso funge za farudhi ya wini sha ndjaka udjuwa suna tsa zila importa, sha pvaha bo fundi ngoreshelezi izo, na mafundi wasa ngwareshelezi zao, mashallah, ngiyo ndjema bana, ngaresheleyao mwanadamu, ye udiwaza. Ayizo, yapvo ngamshukuriyo, na partage message inu hakuu, rifanye wema, hakuu, ze ntsu zinu rifanye ndjema zindji, ridjipange, ridje rifunge tumu iyo, hayina mndru natsote niya. Besha mwanamshe kuna udjo ufunge, ngawe na ze nkudu usiku uwo, sha eka utse niya rangu dapvaha, usiku uwo udja ngawe na udhuri kudjafunga, ngodjo hundra ze adjira uka hukana ye niya. Na rifunge tumu ya Arafa bo wananyasi, ayi nde tumu ya Ashura, nde tumu ya Ashura, mardi, inshallah taala, yapvo ngapvo baadhwi ya ntsi ikao wandise lundi ngedjo ka mercredi, yapvo bo fundi kenao, ye Ashura yo mbili, yo ndzima basi, yapvo ili utowe doute, tso funge mardi ne mercredi. Hayizo sisi randisa ye dimanche, yapvo ngaridjo funga ye mardi, hayizo yapvo wasa ngwadjo shinda funge lundi, mardi, mercredi, etsudjo shinda natso funga ye mardi, au mndru yafunge mardi, lundi, au yafunge ye mardi ne mercredi. Naronane oharimwa etumu ya Ashura, Mwenyezi Mungu arinike za kheri, ngaridjo mdjulizani ze programme za saya maudu, toujours kapvatsi changement, inshallah taala kapvatsi changement. Rimwambiyani ukana omuhadhara ulo ne dua, ne le dalao, randzo rende rahanwe, like dalao lahatru ribalo wana, Marseille, ngalidjo ka le 23 octobre, oharimwa esalle ya Garage, nde salle ya Garage Félix Pyat, nde le 23 octobre mwezi unu, na rende ha windji ribale ze famille. Omuhadhara wa Lyon, mkinisha ukaye ngaudjo ka le 30, sha ka unoke salle ila, ika waparisa salle ndrwadji ngwadjo ridjuliza esalle iyo. Ka ukadja iparisa ngwadjo ridjuliza ze habari. Baanda yapvo le 9, nde le 9 ngasina mahafali ikao. Unu tsi muhadhara basi, sha unu tsi muhadhara sha unu mahafali yaho wananyasi walio harimwa mdji wa Valence, haswa ndo wa Maore, wandzao wasaidiye. wasaidie ndrongoo za maendeleo na ndrongoo za kheri za dini, haizo ngwafanyao, haizo wanlalika, ndje natowe e mawaidha, tsi basi niwafanyilie shijabu, haizo wananyasi walo Maore, wa Maore, waonese mahaba uka ngwaona mahafali, wandzo wasaidie ndrongoo zahao, yedjo shinda wasaidie, ili wasaidie ze ndrongoo ndjema zahao, izo za maendeleo za kheri, haizo baanda yapvo walalika Djibril, ndje natowe mawaidha, ni mahafali yahao yao, baanda yapvo niwazunguwe, niwafanyilie shijabu. Haizo namwende ha windji, harimwa mdji wa Valence, ronane harimwa e dua, nele dzungu lidjo kofanyiwa le 9 octobre. Iyo nde dimanche inu idjao, nde dimanche inu idjao, insha Allahu Taala, ngaridjo wonana iho ika Mwenyezi Mungu areha. Namo, baanda yapvo o mdji wa Paris, ikao randisa dalao, rendo ralitimizi, rende ha windji, mratsi ratele dalao ilo ba urilandisa, mratsi andise yaka katimizi, ne yatsuka apvo nafanya take yapvo ba usiku uwo ngarido ratimizi le dalao, insha Allahu Taala, idjoka nde le 1er novembre, idjoka mardi jour férié, rendo ratimizi le dalao ilo, Pierrefitte Stains Paris, insha Allahu Taala, naronane oharimwa ze barnamaji zahatru ngazendao, wananyasi mdjo undrao Maroc, tsimwambiani uka mdjo mnikani ze programu pia e mercredi, apvo maudu mercredi, ndapvo mdjo mnikani ze programu za Maroc, ngaridjo honana oharimwa ze darasa zahatru, Mwenyezi Mungu narehee namo rifunge tumu ya Ashura, Mungu yarikubalie ze tumu, yaritie courage ya hwandza ze ndjema, ya handze za dini, naripartage message inu, ba ngapvo wandru waghafilika wadiwaza itumu iyo, au ngapvo wakahidjua waidiwaza, au ngapvo watsohidjua, hwenda ngodjoka sababu wake mndru yaishiye, na Mtrume, alayhi salatu wassalamu, hamba ukana, من دعا إلى هدى كان له من الأجر مثل من تبعه ولا ينقص من أجره شيئا. Haina mndru yapara mndru hende harimwa ndrongoo ndjema, ngotsohundra ndjema hama ndo la yazifanya, no la yazifanya, ze adjiri zahe, ne ze récompense zahe kazina upvunguza. Sha randzi huka sababu hafanya ndjema, ngotsorudi pvaho hundru ndjema. Eko partage message, ngapvo udjo ishiliya afunge tumu yahundre adjiri, pvaho pvaho huka sababu mndru yafanya ndjema, uhundru ndjema pvaho. Haizo yapvo idjo partage ndrongoo mbi, ya partage video ya ushamfu na ndrongoo mbi, haina yaiwona, yafanya mbi, pvaho ngotsohundra zembi pvwadzima naye, hauka huka sababu yafanye zembi zila. Naronane harimwa ze barnamaji, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.